Seleksi, jâ. Hah? Seleksi jâ, nèng, oh. Oh, enjâ' pas, Ran. Oh, iyâ, pas, ghedhâng. Iyâ, gua tampil, ya. Seleksi, jâ. Ayo, ayo, ayo. Apa-apa. Seleksi, Bang. Lah, Bang, mon terro maso' kana kudu seleksi kesehatan. Engko' rè kuat ngono, Bang. Maso' jâ' kana kudu periksa lu. Matana tako' minus. Oh. Dong. Aduh, nyak gereng dong, ah. Rugi buru maso'. Sangar, Bang. Bela, lah, maso' lah, Bang. Oke, oke. Sip, sip. Wis, ayo mangkat, nyarè WC. Ayo, jârèya apa, bangsa? Lari kiri. Lah, kiri, kok. Hajar. Ayo. Kena tuh. Ayo kena, Bung, rè kiri, kon dia. Kena tuh. Iya. Itu suruh engko'. Suruh engko', kok. Ah, pon, dah, pon. Ah. Hei, jago, oi. Ayo, buru, buru. Bos, lo bisa buru, Bos. Tolong, Bos, ya. Bruh. Apa? Apa? Engko' ghellâ'. Dhuli oca' apa? Ènta' kol, Bos. Bisa apa? Biar orang di sini. Kembali, ayo, sini, cari. Ayo. Ayo, Bos. Ah, pegangan gua main sampai dia. Ayo, pegang. Lo naon anjing sakit. Ayo. Ayo, Bos. Oh, bâ'eng, Bos. Kena. Bos. Laju, Bos. Rè kèrè kerja. Aja. Aja makin kènè, Bos. Apa hajar tokol mon bengal. Tokol. Mangkat. Aduh. Bisa, padâ bisa, padâ bisa. Bruh. Kunci dia. Jangan, jangan, jangan. Padâ bisa.